Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта ног ахуыры аз. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕппӕт санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Уый тыххӕй университеты ис хъӕугӕ фӕрӕзтӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуыны студенттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн бардзысты сӕ буары тӕвд. Тӕссаг низы миниуджытӕ кӕмӕ раиртасой, уыдоны мидӕмӕ нӕ уадздзысты. Социалон дистанци ӕмӕ санитайзертӕй уӕлдай ӕнӕмӕнг уыдзӕн маскӕтӕ дарыны фӕтк. Науган райдӕдта ӕма мах фӕндуй, цӕмӕй нӕ университети ка ахур кӕнуй, етӕ ӕнӕнезӕй фиццагидӕр бацӕуонцӕ нӕуӕг ахури анзи. Ӕма уомӕ гӕсгӕ ба мах мӕнӕ фарӕ дӕр еци гъуддӕгутӕ кодтан, маскитӕ, цӕмӕй кӕрӕдземӕ хӕстӕг ма уонцӕ студенттӕ. Еци гъуддӕгутӕ кӕнджинам нӕуӕг анзи дӕр ӕма нӕ цӕмӕ сӕ кӕнӕм, е ӕй фиццагидӕр, цӕмӕй сӕ ахурадӕ цӕуа очно ӕма нез нӕ университети дӕр, нӕ республики дӕр цӕмӕй ма цӕуа. Хихъахъхъӕнӕн уӕлтӕ студенттӕн ӕнӕзонгӕ не сты. Фарон дӕр ахуыртӕ цыдысты сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Алчидӕр сӕ ӕмбары, коронавирусы инфекциимӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн кӕй нӕй, уый. Уымӕ гӕсгӕ алчидӕр архайы санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл. Хъыгагӕн, афтӕ рауади мӕнӕ цыдӕр низтӕ нӕм ӕрхӕццӕ и, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕй кӕнгӕ нӕу. Ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр афтӕ ма уа, ӕмӕ цӕмӕй нӕ республикӕйы адӕм дзӕбӕх уой, тыххӕй хъӕуы дарын маскӕтӕ ӕмӕ кӕрӕдзийы хъахъхъӕнын.